Cunnutu do diavulu pi daveru! Ia su i reci ancora non spunta, ma dicu, ma sempri iddu ia non cancia mai! Ia va, sta arrivannu ora, va. Oh, Carmelu! Ma dicu iu, a st'ura si veni? Ia eramu puntati e novi, mi spunta all'unnici, chi è fimmini ca n'aspettanu a Taormina? Minchia ma dicu, ma unni ha statu? Nti to socera? Minchia ma sempri a to socera cuntu, ca dacci na badda di vilenu! Amunini, va, metti a motu ca già è tardu, va! Sta attenta a sta lapa, uh! Ih, occhiu a stop ddocu, minchia comu 'a porta sta motocicletta? Ferma, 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 n'havi di sta chidda! Ma tu chi pezzi di pighira! Chi chista di sicuru voli un passaggiu! Comu sacciu, bestia, a mia mi di chisti cosi, non viri ca sta facennu l'autostop? Fermati, fermati ca ora 'a facemu acchianari chista, mutu, mutu. Tenimu u cascu, prima ca cascu. E statti mutu, fammi parrari a mia picchì u sacciu chissi comu, comu s'ammuccunu. Su ci sta, bestia, chista ci sta pi forza, chissi su mancimi mancimi, quantu arriva ta ta e fatta. Statti mutu ora ca ci parru iu. Ciao! Ciao! Parli siciliano? No, no. No, gli abissati siamo. Speak English? No. No, io male io. Io come pare. Chi sei? Francese? Oui, oui. Ah, francese, che mela, allora è fatta. Ta, ta, a stasera l'ho fatto. Tu co- come ti chiami? E Françoise. François? Ah, io, io Filippo, lui è mio compagno Cammelo, manovale. Oh, bonjour. Arrivederci, disgraziato. Cammelo si è accattato questo Kawasaki e oggi noi ce la siamo caliata e stiamo andando a Taormina. Tu vuoi volere passaggio? Oui, oui. A chiamare con noi? Oui. Sì, che ci sta, Cammelo. Va bene, allora vuoi, vuoi chiamare? No, Cammelo, vado qui a 2 metri. Vado qui per mi negare. Disgraziata, stasera che sta tutta bene, mi ne sta andando faccia da no. E poi a 2 metri, chi sarà sicuro sai che risulta avere una fumia mostata. Catherine, Catherine, vieni sì, Ma chi vieni sta sì. facendo segnale? Chi sta facendo? Ci sono no, chi sta dicendo? Ah, tu avere compagna, compagna. Oui. E avrà un giorno film, allora due tu, no, due io mi che ho una tua disgraziata. Comunque bene sbattiamo, te, vogliamo. Valla a chiamare, valla a chiamare. E ora solo ne mentiamo. E ora ne, ne eravamo verso, caso, no? Ma, cioè, che stasera c'è tutto qua sopra. Ah, io volevo, qui è meglio mi piglio. Minchia, ma c'è mascolo magari qui. Buono, eh. Molto, molto bene, non ci facciamo caso. Tanto, se Francesco sai come su, su che sei reso fatto. Ciao. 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 Ciao, ciao. Minchia, ci piace la motocicletta chi? Ah, chiaro, è chiaro. Ah, te ne vuoi fare il giro? Facciamoci fare il giro, così non ruffianiamo. Ah, chiaro. Oui, merci. Ah, magari, falla chiamare magari, va, ciao chiaro. Ande scandare, ciao chiaro. Avanti, però aiutate, va? Noi ti aspettiamo qua. No, non abbiamo tanto da aspettare. No, c'è la macchina della costura, c'è uno. Buongiorno, brigadiere, buongiorno. Ci stiamo facendo? Niente, stiamo aspettando, siccome ci stavamo bicicletta, caro amico mio, e non so se c'è la fontana perché la cosa non stanno venendo, perciò la macchinare, una macchinare, la macchina la costura non è, e che mi ha fatto? La macchinare, non mio, che mi pare che la chiamava per scappare. Cuore! A comincia a correre, saluto giardino, corriamo! Aiutati, Cammelo! Minchia, sparano magari chi sta! Oh, corre Cammelo, corre! Ah, disgraziato, ma che la mandasciata in un'altra volta. Che ti fotte la motocicletta? E tu che ti fermasti per tenere che più, eh? Sempre per poco, sì, eh?